Ọ biẹ nẹ. Ọ biẹ. Ọmọ okpia biẹ. Nene ọmọ vbo na? Igi ọmọ khẹ ya dọlẹ yi. Ọ ya ni yi ku ẹbọ. Iye ẹvbo. Ọ i rre evba. Uwa i ghẹ. Gẹkẹ wa bu ya khan wa. Wa ke ivie ye urhu rre. Wa i viọ ye obọ, wa i viọ ye urhu rre. Rhunmwuda, a i ye ivie wẹ emwi oya, a wa wa. Wọn, a ka ke na ya ye gbẹrẹ. Ovie wo do piọ okpia ye gbẹrẹ. Ẹsùn, wa nẹ. Wa tọ kpẹ ẹmwẹ odiọn. Obọ kẹnẹ. Obọ kẹnẹ. Ahan. Wa ye ẹre yi na. Ma mu ẹre zẹ na kpa.